Hey guys, naitong di tinini vlog by Rumi sangni video ketal hai tabak tini ang kharanai ang naitong di no ni bangi se akare nirok dachi nai ni bangi comment khladi like khladi share khladi update dachi mana ni bangi naitong di ang no ni bangi phunugano sung oro jaga thangai elban khlairoma rok edc paro naidi anandogo khlairoma rok tini ang khana kisa ang thangnaigau kisa phunugui rajak noni bangai guys naitong di noni bangai joto no se kari naitong di joto बेबाक चुराओ न चलो की